Apa file oro dokumen sok kena bo Sini Motha Sokchai to Motha no ang nukha ang oro dukan dibo an dukan tongo jagawo stay dukan mane sedo stall ta kai ang dukan no phaina bagai ane no kha lama road by ekdom nangjak kai ang apru yakung yaksu klai tong ta dukan no phaina ni bagai ka apru kai sini o jagani adc angoni chairman hine ta bortomani ta ango bo Mina Lakshmi Deborma ke borok khorok tamkai bai kai thangu kaisa angko bongayang ni no buri tongo angko oi puja timasa hangkai puja kan bumung subas bukan bumung kai subas hangkai bini bu phayong kai bai chalok thangu sagoria hangka anga pro thangka hangkai ayang ni phaya kone ang dukan no phai o jaga no phaikan kai no hokul tulung tulung no hangkai mia sama khanao panchayat chapai khaina ni hangkai kagos rok tukra tukri paper sokana hin tongo borok ko phai o je document khamne tam tam kagos sok jakna oyang ngo turia bosti ni kaisa ration card khamkate kubuni buni boto ratong saimia hangkai ngo job card rok kubang mano bebak no joto no sokjak khaksa kamro hangkai bum kahamkai sijaya rok mangta joto jakte or phai tini je document sone na bon bagi tam reaction nanam jung angkai saklai namu jungo maharaj no omte kheda adc area no motharok salok nai na budike salok nai na borok da side ho je adc elaka o thangai panchayat thangai dokol khai omte khai elaka salok dikhinai omte kheda ngo kaisa chairman hikai elakani mukhyamantri chongjago kai elakani mukhyamantri hinka omte kheda elaka salok jungto saimi asuk মানে আনসুং মানে কালে খাতা মন আসুং না bo panchayat kala Silma Purbo Siniswara ADC Police bolok ni bo bolok la Block Ngetolasi Koradi Block ps nge Huai nung mo pula tam ngai mo tini kagos sok na kala Obo Puila Tangi Kagos Hona Kalai Kabo Busung Le Sasuk Maya Borok Tini at kasa hota di borok phaya kono Jotto kagos kare panchayat ni chobi kalang baitha tala bokogui panchayat tala bokogui bo time mo kagos sok jakna am tui correct time to sai meya to di borni time am tui je sonelo bo pat ni bor fire sok ke bum obo to tirpra Motha ni no nok ta je kagos mone bong bag nok tak tam reaction nanam so obo to belai no saya tamni hingai chung oro eban nangkuk mani document to sung to jefro adc boot paimani ulo sung to monitoring chairman hini khajak tongmani ke sung obo dijob khlai jakman pore sung tei panchayat dogobo tei amsuk samuk khlaiata habiata ngai jehetu panchayat secretary si chalogo gobono ngai borok je obo hai document ok mo kubangma beneficiary ni document kagos joma rijak tongmani no borok tini buini যেমন একটা মিনি টিউবওয়েল অবহাই কুবাংমা বরকনি বেনিফিশিয়ারিনি এরপরে রবার বাগাননি বেনিফিশিয়ারি কুবাংমা বেনিফিশিয়ারিনি কাগজ জমা রিজাক তংমানি তিনি সগৈ যত শেষকে গালাংবাইছা বেনিফিশিয়ারি রং তামুখাই जों तैसा कागज थुमराकनाय जों ताबुगाबो न जों तावथे बेनिफिशियारि न कागज थुमना थांखांखाय साजाकनाय नों जों कयबार कागज रुनानि हिनै अबहाय के बरक तिनि कागज सगै गालांबाय कबो बेलायनो साया अबन ताबो प्रशासन रक तामो बरक न एक्शन नाहार आबो प्रशासननि उपor no जेनर tini je document sone kagos na nang bong no sire sini siniu kaham kaino khoro busur fire tini kagos sok na tongu emni to 10-15 jonan tongo ngai haipano main ke posmi deborma tongu bini bufan mungkai binu deborma bini dag nam kai ori cover hinu bono bini aidangkul bini netriti obok laijau teichini oro hangkai Mina Lakshmi Deborma oroni Mothani chairman hini chongjaka chairman ju bufani botomani bufani mungkai ungo busaini mungkai Surjomoni Deborma tei Surjomoni botongo oro mo khlaitani tei obono karei tongo Pradip Deborma botongo oro bufan mungkai Sriram tei abono karei Samol Deborma tongo Samol Deborma tei Sukumoni botongo ta Rajkumar bufani mungkai ngai samolni bufani mungkai Mongronjon Deborma borok tini cherai rong no tui obohai khlaiuta boro no boro kep kuri secretary kep kuri office secretary ke gurei tini blogo samung nangai thangjak ta boro er songman pore office ne bono jano ko secretary no jano kha ne blogo bo jano kha bidu no bo jano kha secretary mo jano kha ps bo phaijak no ledi no